G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ htawˇ kaꞈ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ hpehˇ baˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh, yonˍ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Caˇ laˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ shehˆ shiˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a caweh caweh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh g'a nyi k'ai peuˬ le. Uiˍ la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, uiˍ la tuˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh a loˍ hk'e ce ce kaꞈ k'oˆ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ dawˇ a nyi, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nuˇ cuˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ laˇ, awˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ laˇ, hkaoˍmonˇ ca g'awˆ caˇ guiˇ, aˬ htoꞈ ma ma chawˇ chawˇ lehˬ ve ca g'awˆ caˇ guiˇ te lo hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te le. Yaꞈ piˇ yaˇ chi yawˇ hk'aˬ hk'e caˇ gaˇ kaꞈ caˇ piˇ k'o leh hk'e te-o laˇ. Maˇ te mehˍ le. Peuˬ de ve mehˍ, dawˆ kaꞈ dawˆ la ve, awˬ maˇ caˇ k'o hkaoˍmonˇ maˇ caˇ, awˬ maˇ caˇ k'o chi hk'e maˇ shiˍ k'ai, awˬ maˇ caˇ k'o hk'e maˇ te tcuh k'oˆ leh hk'e laˬ ve le. Awˬ pa awˬ e chaw k'oˆ gaˇ ve, nawˬ maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve uiˍ la tcuh gaˇ ve pa taw leh, hehnˇ kaꞈ hehnˇ ve, dawˆ cawˇ kaꞈ dawˆ la ve, nyiˉ cawˇ kaꞈ nyiˉ ve le. Oˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve naˉ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ awˬ hk'aw lo paw la peuˬ ve, ngaˬ hui yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ nyi hk'e le tiˉ te chehˇ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh. Uiˍ la tcuh gaˇ ve, puiˉ la tcuh gaˇ ve, hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, uiˍ la tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nga nga Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpaꞈ nawˉ ehˍ buiˇ ehˍ te k'o nyi hk'aˇ suh jaˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ chi awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha chaw tawˆ kuiˬ tawˆ cawˇ ve, nuˆ kuiˬ nuˆ cawˇ ve, awˬ k'aˉ nuˆ ve k'o, maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, uiˍ la tuˬ ve htaꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chi heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw leh, ngaˬ chi awˬ hk'e le Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw uiˍ la maˇ g'a law, a loˉ ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ law, a loˉ ngaˬ lehˬ yaˇ yehˇ law, a loˉ ngaˬ lehˬ a loˉ chaw yehˇ maˇ g'a ve teˇ g'aˇ law tehꞈ dawˇ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ la ve le. Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ lo maˇ ne-a. Chi hk'e tiˉ te k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ te maˇ kuiˬ hehˉ dawˇ leh nyi ma kaꞈ ca luˬ la puiˉ-a. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi ve g'uˇ suhˍ htaˇ, chaw 5000 g'aˇ yawˇ geh lo laˬ leh, yawˇ ve bon hkawˇ ca na la ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ bon hkawˇ ca na la ve chi htaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ anˇ tuˬ te leh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai te htaˇ, maˇ k'ai sheˍ nyiˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve haw loꞈ k'oˍ ceˇ leh co paˇ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh peuˬ piˇ ve. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw taˆ ceˇ leh hk'aˬ leh co paˇ k'ai meh. Awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ k'ai peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kaˬ lo chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ leh Liꞈ hpu chi hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ geh bon hkawˇ ca na la ve chaw chi ma ma ve htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw k'oꞈ e piˇ ve htaꞈ shonˍ piˇ ve naˉ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ hk'e te piˇ ve, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ oˇ hk'e te ve, awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ leh meuˇ htaˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ oˇ kaˬ lo chehˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw hk'a laˬ ve yawˇ ve bon hkawˇ hk'a na la ve, oˇ ve teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a laˬ ve chaw ngaˇ hinˉ hpaˆ ve oˇ ve chi htaꞈ k'oꞈ e peuˬ htaˇ hk'a gaˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ k'o haw loꞈ k'oˍ ceˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ ca na la ve chaw oˇ ve k'oꞈ e peuˬ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ chi oˇ kaˬ lo chehˇ leh k'oꞈ e tcuh ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaw hk'aˬ ma ma dawˇ law ve le awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chaw hk'aˬ ma ma laˬ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ gaˇ ve chaw maˇ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve chaw maˇ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawꞈ gaˇ ve chaw maˇ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ poꞈ htaꞈ htawˇ gaˇ ve chaw maˇ jaˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw ngaˇ hinˉ hpaˆ ve htaꞈ chehˇ a leh k'awꞈ e peuˬ htaˇ hk'a gaˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ a leh yawˇ shonˍ pui piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le, hpehˇ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ naˉ, Yeˍsuˆ chi hk'e te piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ laˬ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw uiˍ la maˇ uiˍ la puiˉ ve pa taw, chi hk'e ceh tiˉ k'ai ve pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh taˍ awˬ lawn dawˇ ve. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw shu htaꞈ maˇ shuˍ leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ taˍ law mehˆ shu kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a taˍ leh tawˇ la ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma luˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na a yiˉ te leh haꞈ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na a yiˉ te leh haꞈ piˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ awˬ haiˉ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi a yiˉ te leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ a yiˉ yuˬ laˇ chehˇ ve, haꞈ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ piˇ chi peuˬ haˉ law k'o hk'e le hk'aˬ hk'e yaꞈ piˇ k'oˆ leh yawˇ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh k'ai ve maˇ heˆ mehˍ. Haw loꞈ k'oˍ awˬ laꞈ g'awˇ haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai tcuh peuˬ haˉ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh k'awꞈ e peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ leuˉ taˇ htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ chi oˇ kaˬ lo chehˇ leh chaw chi ma ma ve htaꞈ shonˍ hk'awꞈ piˇ ve leh hpehˇ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ ca la ve chaw law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a yiˉ te jaˇ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui a yiˉ yuˬ jaˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw deˇ deˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, taˇ taˍ pehˆ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ kaꞈ maˇ uiˍ la ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ te leh a chi hk'e tiˉ k'ai ve htaꞈ pa taw leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. A lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ maˇ kuiˬ ve le, a lo ngaˬ hui awˬ maˇ daꞈ kehˬ law tehꞈ dawˇ leh nyi ma taˇ luˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve chaw htaꞈ yawˇ a yiˉ te leh, chi hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ chi hk'e te hpehˇ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te haꞈ leh a yiˉ te laˇ chehˇ ve, chi hk'e te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ ciˉ te g'a k'oˆ gaˇ ve, ให้ความสำคัญในการดำเนินชีวิตหน่อย k'oˆ gaˇ ve le. A yiˉ ciˉ te g'a k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ piˇ oˇ maˇ ne, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve law hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ hk'e ce maˇ ne, chi pa taw chi hk'e ce te k'ai shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh hk'e taˇ te hpehˇ pawˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ leh le, chi taw taw a yiˉ te laˇ oˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ a yiˉ ciˉ te g'a k'oˆ gaˇ ve le. Taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve, taˇ hpehˇ pawˍ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ taˇ te g'a k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui ciˉ nyi a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ciˉ g'aꞈ ca. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ciˉ hpfuhˆ nyi a k'oˆ gaˇ ve. Hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve, hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh maˇ shehˍ. Oˇ ve teˇ nyi chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve awˬ hk'aw laˬ ve chaw awˬ hk'aw, shu a yiˉ maˇ te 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 leh, shu tawˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ pehˇ te leh, shu awˬ paˇ kaꞈ maˇ mui piˇ pehˇ te leh, yawˇ ca mui a k'o shu hpaw e piˇ ve chaw kaꞈ ca cawˬ tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shehˍ. Shu tawˇ maˇ yaw piˇ pehˇ ve chaw kaꞈ ca cawˬ tuˬ naˬ maˇ shehˍ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ chi nyi a leh hpehˇ pui piˇ ve le. a yiˉ te piˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ oˇ kaˬ lo chehˇ ve k'oˆ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ leuˉ k'o chaw maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw 5000 g'a hpaˇ ve oˇ ve chaw. Chi pa taw leh, chaw chawˇ chaw a yiˉ maˇ te, chaw chawˇ chaw maˇ daꞈ maˇ cheuˬ dawˇ leh shawˍ baˬ ve, chaw chawˇ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ dawˇ leh, awˬ chawˇ maˇ te ve, shu a yiˉ maˇ te ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a yiˉ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yuˬ a ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui a yiˉ te ve mehˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te yaˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui a chi taw taw haꞈ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh lo chi taw taw chehˇ leh a yiˉ te laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui shiˍ ve law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te yaˇ. Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve a htoꞈ ma le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ daꞈ htaˇ k'o haꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le, shu kaꞈ tawˇ ca yaw maˇ hpehꞈ ve mehˬ le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ tawˇ ca yaw la k'o kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ beuꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ shu chaw haˉ paˍ tawˇ ca yaw k'o kaꞈ, chaw haˉ paˍ chi beuꞈ ve k'o awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve pa taw shu kaꞈ taˇ ca kaˇ, shu kaꞈ taˇ ca laˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi ve ngaˬ mawˇ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve htaiˇ chaw k'o hk'e le haˉ pui k'aꞈ kuˬ hk'aw hk'e le hk'awꞈ kuˬ k'oˆ ve chaw, maˇ heuˆ sheˍ gaˬ le veh tehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o, a yiˇ maˇ ca te-oˬ mehˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ yaˇ piˇ. Ngaˬ caˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ caˇ ve k'oˆ k'o, to gaˬ g'a shaꞈ te k'o shaꞈ uiˍ tawˆ e ve le. Ngaˬ te gaˇ ve hk'e le ngaˬ te ve k'oˆ k'o, peuˬ teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ha leh kaꞈ maˇ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh a yiˇ ciˉ te daꞈ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ ciˉ na daꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ chi taw taw uiˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ taˇ laˇ leh hkanˍ suh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui a yiˇ k'awꞈ te laˇ leh chi taw taw haꞈ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui a yiˇ ciˉ te-a k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ lawn, G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ lawn a yiˇ ciˉ te-a k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ te jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon htoˇ hk'aˬ ma maˇ ca te laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te sheˍ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ yuˬ tiꞈ-a sheˍ. Ngaˬ hui teˇ tsuhˆ tiꞈ-a sheˍ law k'o hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh chi taw taw te laˇ ve chi kuiˬ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ yawˇ chehˇ leh hpehˇ pui piˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ oˇ kaˬ lo chehˇ leh hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh bon ca lawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a yiˇ te laˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve. Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ leh k'awꞈ nyi yaꞈ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chi taw taw haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ leh chi taw taw a yiˇ te laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui mawˬ chehˇ-oˬ. Caˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. G'uiˬ pfuhˍ co paˇ awˬ k'ai haw loꞈ k'oˍ chi leh, Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ piˇ leh k'ai k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le, g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ laꞈ g'awˇ geh Yeˍsuˆ chi maˇ k'ai sheˍ k'o, oˇ kaˬ lo g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ sheˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ ceh tiˉ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh k'ai ve. Mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 3 naˍ liꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ po k'aw ji awˬ ceh chehˇ a sheˍ k'o, k'ai maˇ gaˬ ve le cuˇ. A ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ cawˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui chi hk'e te oˇ hk'e te k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ngaˬ hui ga laˇ ve tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ laˇ ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˇ te kaꞈ te awˬ bon maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le. Bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ bon pawehˇ hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ te, nawˬ bon aꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ hk'aˬ hk'e maˇ te kaꞈ te, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kiˬ caꞈ kaꞈ hk'aˬ maˇ te kaꞈ te, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve oˇ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve law k'o, a hk'e le hpehꞈ ve k'o, laˇ awˬ hkawˇ chi a hk'e le k'oˆ law hk'e ceh le. Hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve chi ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ maˇ va leh, ngaˬ hui awˬ to ceh ngaˬ hui hpehꞈ-aw, ngaˬ hui awˬ to ceh ngaˬ hui te g'a-aw, chi G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ leh dawˇ leh te k'ai chehˇ ve law k'o, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ chaw kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'ai k'oˆ piˇ-oˬ ve yoˬ, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ hui aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ hui mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 3 naˍ liꞈ hk'a gaˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ve co pawˆ tawˆ-e maˇ gaˬ sheˍ k'o, ngaˬ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ ngaˬ gaˬ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ve aꞈ, chaw 5000 g'aˇ bon maˍ piˇ leh hkaoˍmonˇ pehˬ caˍ piˇ kuiˬ-aw chehˇ leh, co hpawˇ k'awꞈ nyi peuˬ a nyi law k'o hk'e leh, vuiˇ jaˇ ve leh teˇ haˉ ma ma haw loꞈ k'oˍ g'awˆ lawꞈ lawꞈ maˇ gaˬ k'o, nyi a nyi law k'o le. G'uiˬ pfuhˍ mawˬ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ mehˆ hk'oˆ te leh maˇ mawˬ mawˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e le k'ai ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 3 naˍ liꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ hui iˉ kaˆ g'uiˬ po k'aw ji ceh chehˇ sheˍ k'o, Iˉ kaˆ g'uiˬ po oˇ ve awˬ k'aw ceh ceh chehˇ sheˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ ca dawˇ peuˬ a nyi law k'o hk'e leh, vuiˇ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ k'oˆ ve g'uiˬ po oˇ ve chaw le. Yawˇ uiˍ jaˇ leh mehˆ hk'oˆ teˇ leh k'ai mehˆ mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve g'uiˬ po a le. Hk'e k'o hk'e leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai k'oˆ piˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui geh lo maˇ chehˇ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai k'oˆ piˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui geh lo haw loꞈ k'oˍ hk'aw maˇ mui a ve a pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le. Mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh maˇ chehˇ ve pa taw leh, pa haˉ tawˆ la ve, pa haˉ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pa haˉ tawˆ la leh pa haˉ g'a hpfuhˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le k'o, te maˇ g'a, Yeˍsuˆ yawˇ geh maˇ chehˇ ve pa taw leh. Chi pa taw yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e cawˇ caˇ leh te ve teˇ haˉ maˬ maˬ cawˇ caˇ leh haw loꞈ k'oˍ g'awˆ kaꞈ, leh haw loꞈ k'oˍ g'awˆ k'ai kaꞈ, g'uiˬ po awˬ k'aw ceh ceh tiˉ gaˬ ve, pehˬ shaˉ awˬ maˇ gaˬ heˆ g'a. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ yawˇ geh maˇ chehˇ ve pa taw. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chaw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh te g'a tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a va cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ cuˇ cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'uiˬ chaw hkawˇ le co yaꞈ awˬ laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬ po ve htaꞈ ngaˇ ca paˍ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬ po ve htaꞈ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e le k'o, g'uiˬ po ve chaw hk'aˬ hk'e te k'ai, hk'aˬ hk'e te tawˆ e te ve, haw loꞈ k'oˍ g'awˆ e leh hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve chaw, haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve chaw, yawˇ hui awˬ pon maˇ shiˍ ve maˇ heˆ k'o, law k'o g'uiˬ po ve htaꞈ chi yawˇ hui a shaꞈ hu a ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui a co paˉ awˬ k'ai k'oˆ piˇ a ve teˇ htaˇ, ehˉ chaw ngaˬ hui k'ai jaw a ve leh pehˆ jaˇ neˬ kanˉ chi hk'e ve a nga ve neˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ haw loꞈ k'oˍ g'awˆ e leh co paˉ gaˬ ve maˇ k'oˆ mehˍ liꞈ hpu hk'aw. Yawˇ hui k'ai leh teˇ taw gaˬ ve teˇ htaˇ mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ ve a pa taw leh k'ai maˇ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma te yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'uiˬ po ve yawˇ chehˇ chehˇ ve mvuhˇ haw hpawˇ cawˇ maˇ cawˇ yawˇ maˇ shiˍ le laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh g'uiˬ po ve yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ca caˇ ca dawˬ chehˇ ve pa haˉ chi hk'e cawˬ la ve yawˇ maˇ shiˍ le laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, cawˬ la leh shiˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ gu tuˬ te tuˬ yawˇ maˇ te ve le laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ a ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve pa haˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la g'a ve. Ngaˬ hui puiˉ a ve, ngaˬ hui cheuˬ a ve, ngaˬ hui te g'a dawˇ leh ngaˬ hui te law k'o, awˬ leh meuˇ pa haˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ. Pa haˉ gaˬ la leh pa haˉ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ shawˍ shaꞈ leh nyi ma g'aˇ hteꞈ luˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ maˇ kuˬ ca mawˬ k'o, maˇ g'aꞈ ca mawˬ k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai laˇ, hk'aˬ hk'e te leh choˬ k'ai k'oˆ leh kaꞈ maˇ k'ai, po htawˇ maˇ te leh ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ ca mawˬ k'oˆ ma Yeˍsuˆ a le. Awˬ hk'oˆ a kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ laˬ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ laˬ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ kawˆ ve k'o, nga nga tawˇ hkawˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw ha ku le, hpiˍ, htaiˇ hkawˇ k'o hpiˍ k'oˆ ve chaw, tawꞈ hk'e ve neˇ hk'e ve hk'e le, awˬ ha ku, chaw ha ku, วิญญาณ oˇ hk'e le ve k'o, oˇ neˇ ha ku ve chaw ha ku leh tehꞈ dawˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chaw kawˆ ve k'o, Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ laˬ ve kaꞈ k'oˆ gaˇ ve a, ga laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ kaꞈ, ga laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh laˬ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui pa haˉ tiˉ tawˍ daꞈ jaˇ leh teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hpehꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma luˬ jaˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ k'o, kawˆ tuˬ k'awꞈ dawˇ laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ chi kaꞈ taˇ ca te mehˍ, po htawˇ ngaˬ hui te chehˇ ve kaꞈ chi hk'e ce ce ve kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi mawˬ leh chi hk'e k'awꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'awꞈ te laˇ sheˍ ve chi pa taw taˇ ca te hpehˇ baˬ haˉ hpehˇ tehꞈ baˬ, yawˇ hui teˇ te piˇ maˇ kaꞈ shu te piˇ hk'e laˬ ve le. Kawˆ tuˬ k'awꞈ dawˇ sheˍ ve k'o, Yeˍsuˆ gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui paˇ laˬ-oˬ kaꞈ, kawˆ tuˬ k'awꞈ dawˇ sheˍ ve, nyi ma luˬ tuˬ k'awꞈ dawˇ sheˍ ve, iˍ oˇ k'ai ve le kawˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ leh g'aˇ maˇ va chehˇ a law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ la ve pa haˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ kawˆ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh a, G'uiˬsha ngaˬ hui leuˇ k'ai ve a pa taw, Yeˍsuˆ ngaˬ hui leuˇ k'ai ve a pa taw leh ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te k'ai leh pa haˉ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ geh k'awꞈ ca lawˬ hkawˉ la tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ a naˍ ve a loˬ, chaw maˇ cawˇ ve shaˍ ve maˇ hk'e g'a te leh pa haˉ hpehꞈ ve pa taw leh a loˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ leh venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, a loˬ, yaꞈ taw k'oˆ yaꞈ le a naˍ k'oˆ yaꞈ le k'oˆ leh hk'e k'awꞈ k'ai ve. Awˬ leh meuˇ k'o hpaw mehˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha kawˆ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ ceuˬ venˇbaˆ cawˬ laˇ k'o hk'e leh a, G'uiˬsha kawˆ ve k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le le, aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'oˆ laˇ ve nuˇ goˬ shiˍ awˬ hpawˇ chehˇ ve, aˉ hk'aw k'awꞈ e pa taw, a loꞈ kaꞈ naˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, yawˇ geh laꞈ k'oˆ piˇ yawˇ dawˇ a k'oˆ laˇ ve, po htoˇ teˇ ha pa pa ve awˬ hpawˇ toˇ a ve le, yawˇ a mawˬ maˇ hpehꞈ, awˬ paˇ awˬ k'ai maˇ hpehꞈ, yawˇ ve yehˬ g'uiˇ k'awꞈ e k'o hk'aˬ hk'e nyi sheˍ leh peuˬ yawˇ maˇ chehˇ mawˬ k'o haˆ pawˆ leh mawˇ yawˇ yehˬ hawˉ g'uiˇ poˬ a mehˆ k'o hk'a leh, nyi ma hk'aw kaꞈ ca chehˇ maˇ sha le, nyi ma hk'aw shuˍ shaꞈ hpehꞈ a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ te hpiˉ awˬ ve pa taw leh yawˇ ngaˬ dawˆ la tuˬ ve, ngaˬ hkiˉ a ve pa taw leh ngaˬ yawˇ geh k'ai maˇ hpehꞈ, yawˇ aˬ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te yaꞈ awˬ lawn k'o, bon kaꞈ maˇ lawˬ e gaˇ ve, liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw gaˇ ve, shu bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ kaꞈ beuꞈ tuˬ hpehꞈ ve, nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ la ve le g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va hkawˇ maˇ nawˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'awˬ te leh awˬ leh meuˇ k'o hpiˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ haˍ tuˬ hpehꞈ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ nyi nyi yawˇ haw lo k'o, ciˉ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ teh teh Yeˍsuˆ k'ai k'oˆ piˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ g'a mawˬ leh yawˇ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ juˇ laˬ laˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ hk'e le k'ai ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le, Yeˍsuˆ kaꞈ k'awꞈ kawˆ sheˍ ve chaw ha ku k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'awꞈ hk'e ve neˇ hk'e ve k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve kawˆ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui a yiˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ. Peuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ paˇ awˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te law k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ. Chi hk'e te law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ chi uiˍ la g'a tuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, g'a henˇ yuˬ leh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, heuˆ daꞈ leh chehˇ teˇ geh chehˇ maw laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Yehˬ shehˍ hpaˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˬ shehˍ ma nyi ma maˇ sha laˇ law k'o kaꞈ, tawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ, yehˬ shehˍ ma ve taˇ heꞈ ceh nyi kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ chi shiˍ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o shu chehˇ a maˇ jaˇ, hkehˉ chaw chehˇ a maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ shehˍ ma chi yehˬ shehˍ hpaˇ beuꞈ jaˇ oˉ k'oˍ mvuh tcuhˆ suhˉ gaˇ ve naˍ paw suhˉ baˬ gaˇ kaꞈ te maˇ haˆ ve le law k'o, yawˇ hkehˉ chaw chehˇ a pa taw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve taˇ heꞈ awˬ kaˍ nu te tawˆ la ve k'o maˇ yaw. Oˇ hk'e te laˇ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ chi shiˍ ve le. Aw, ngaˬ yehˬ shehˍ ma chi maˇ dawˇ cawˇ law. Aw, ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ chi maˇ dawˇ cawˇ law ngaˬ te ve tehꞈ shiˍ la ve k'o yaw. Awˬ lawn k'o hk'e le teˇ geh chehˇ maw ve pa taw, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te g'a laˇ kaꞈ shiˍ ve, te g'a teˇ kaꞈ shiˍ ve k'o, chi hk'e te laˇ law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ, ngaˬ hui maˇ te. Oˇ hk'e te laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ chi uiˍ la g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw laˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui ma haꞈ jaˇ a yiˇ te laˇ chehˇ ve. Peuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ law k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpiˇ ehˍ feh ve pa haˉ awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a ga laˇ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui a ga laˇ paˍ G'uiˬsha htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ kawˆ leh k'awꞈ hpaw e la tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la g'a ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va, ngaˬ hui te puiˉ a ve awˬ ceuˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve k'o, tawˇ pa haˉ te law k'o, kaˇ g'aꞈ puiˉ paˍ law, kaˇ g'aꞈ cheuˬ jaˇ le yoˬ. Kaˇ g'aꞈ ve maˇ ca dawˇ haˍ. Oˇ mehˆ cuˇ leh g'aꞈ peuˬ gaˬ-oˬ k'oˆ ve teˇ awˬ pa naꞈ uˉ ca te daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, oˇ ceˇ maˬ ceˇ ha kaˇ g'aꞈ ve k'o, yaꞈ k'aw nawˉ ngaˬ g'aꞈ jaw jaˇ-oˬ pa taw hk'aˬ teˇ hk'aˇ kawˆ teh ve kaꞈ ngaˬ shiˍ jaˇ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te suhˉ cawˇ ve, oˇ ve hk'aˬ le hk'aˬ hk'e ceh naˆ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ shiˍ jaˇ k'oˆ ve. Chi hk'e ve pa taw leh bon maˇ lawˬ. Chi hk'e ve pa taw leh G'uiˬsha maˇ cuˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ-oˬ, a lo awˬ caˇ ve chi hk'e ceh ve bon k'awꞈ lawˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ le. A lo chi hk'e ceh te ve awˬ bon k'awꞈ lawˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw shu shaꞈ jaˇ. Chi hk'e ceh ca te chehˇ k'o tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hiˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha g'aˇ va ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha te laˇ ve chaw htaꞈ maˍ daˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hiˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha a yiˇ te laˇ ve oˇ ve chaw anˇ tuˬ cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ma ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te g'a hpehꞈ awˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ ceuˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw taˆ e ve teˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gawˬ k'ai ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gawˬ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ pon dawˇ haˍ leh hpehꞈ haˍ ve pa haˉ dawˇ haˍ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, hk'a ngai ngai ponˬ k'ai hpanˍ k'ai g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a hpehꞈ awˬ dawˇ ve leh ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve a hkaw aˬ piˇ ve teˇ ceuˬ le le k'ai g'a kuiˬ ponˬ g'a kuiˬ yaꞈ k'aw piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yiˇ te jaˇ ve chaw, leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui paˇ lo chehˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ va ve law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hk'aw chehˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo juˇ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a. Naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.